Helo pawb, what is happening? Siwt mae pethau croeso nôl i PopT. Mae'r fideo heddi yn un gyffroes iawn, achos fi fan hyn yn Gaerdydd tu fas Cineworld. Un o fy hoff cinemas fi yn y byd. A fi am ddangos i chi sut brofiad mae fe i mynd nôl mewn i'r cinema i gwylio ffilm. Fi'n gwybod, mae fe nuts. Nawr, fel chi'n gwybod, fi yn caru'r cinema, ond sai di bod mewn cinema ers dros blwyddyn a hanner. Fi mor emosiynol heddi. Ond heddi mae hwnna yn newid. Wythnos ma yw wythnos agoriadol Black Widow, a oedd rhaid i fi dod i wylio fe. Nawr, rhywbeth newydd ni'n neud ar PopT yw cwestiwn y dydd. Felly, y cwestiwn heddi yw, beth yw'r enw'r actores enwog sydd yn chwarae Black Widow? Gadw bod i fi yn y salwadau isod. A chofiwch, tanysgrifiwch i PopT ac hoffi'r fideo ma. Reit, digon o siarad, ni'n mynd mewn a fi'n dod â chi gyda fi. O'n i'n gweud o'n i'n excited, boys? Wrth gwrs, angen gwisgo masg. Dyn mewn. Ie, wrth gwrs, fel unrhyw adeilad cyhoeddus, mae rhaid i chi wisgo masg tra'n teithio o gwmpas, ac hefyd cadw 2 metr ar wahân i pobl eraill. Mae hyn i gyd mewn lle i cadw'r pobl a'r staff y cinema yn saff, ac yn neud yn siŵr bod pawb yn teimlo'n cyfforddus i ddod mewn. Mae hyn mor weird, sio'r grisiau'n symud, sa'n gwybod beth i wneud. Helpa fi! Joc. Dwi'n ffain. Dyma ni, guys, yn y cinema. Hei. Enw fi yw Jed. Na, fi'n gwybod enw ti. Wonder Woman, ma. Ti di siarad i Batman yn ddiweddar? Na? Mae hwnna'n ffain. Sorry. Mae hwnna'n rwd. Ie, sa'n credu mae Wonder Woman yn lico fi faint fi'n lico hi. Ond dyma rhywbeth arall fi'n lico. A'r beth yw 4DX yw bod ti'n eistedd yn cader ac wrth i'r ffilm mynd ymlaen, mae'r cader yn symud, mae yna gwynt yn mynd yn eich wyneb, mae dŵr yn mynd yn eich wyneb, mae fe rili yn bach fel roller coaster. So, os ys da ti bach o stomog cryf a ti'n lico'r mwy o cyffro yn eich ffilm, hwn yw'r peth i chi. Unrhyw arall yn cael Darth Vader vibes fan hyn? Luke, I am your father. Right guys, fi wedi cael fy gwahodd i dod mewn i un o'r sgrin cyn neb arall. Mae rhaid fi ddweud, mae fe bach yn weird bod mewn fy hyn ar ben fy hun. Nid sgrin fi fydd hwn, ond un o'r sgrinau mwyaf cool fi erioed i gweld. Jyst edrych ar hwn. Waw. Os a'i jocan i ti, allai eistedd yma am oriau. Edrych pa mor cool o fe. Enw sgrin yma yw super screen ac dim ond yn Cineworld fyddwch yn ffeindio sgrin fel hyn. Mae'r sgrin ar y stafell yn fwy nag fel arfer ac hefyd mae'r cadeiriau yn fwy ac yn rili cyfforddus. Fel mesur arall i cadw pobl yn saff, fi nhw'n cadw 1, 2, 3 sedd yn wag, a wednos yna parti o 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 yn y canol. Ac wedyn 3 sedd gwag eto cyn i parti arall dod yma. Mae yna digon o wagle i chi teimlo'n saff tra'n eistedd nôl, bita dy snacs a gwylio'r ffilm bendigedig. Na'r breuddwyd fel, cofiwch nawr, yn 10 mlynedd, fyddwch chi'n gweld Jed ar hwnna. Siwr o fod yn dawnsio fel clown neu rhywbeth, ond mae hwnna'n ffain. Right, digon o siarad nonsens, amser am y peth pwysig. O yes, y snacks. Right, hello. Hello, is your name Connor? My name is Connor. Hiya Connor. I would like some snacks, please. Can I get some sweet popcorn, please? You can indeed. Thank you. Ydy fe'n weird bod fi eisiau neidio mewn o popcorn? Just nofio ynddo fe. Wow. Wow. Hang on, os ydw i'n arall wedi sylweddoli faint fi wedi gweud wow yn y fideo yma? Pwy fi'n meddwl ydw i, Owen Wilson neu be? Wow. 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 Really wow. Achos bod fi heb fod i cinema am amser hir iawn, can I please have a hot dog? You can indeed. Large or regular? What do you think? I think you want the I large. think I want the large. Large, please. Thank you very much. No worries, enjoy your film. Thank you.
So I wedi cael lot o gwbl. Just the essentials, chwa. Hiya, Croeso i weld. Tocyn Rhoi fyna? ar y tray, diolch yn fawr. Dim probs. Okay, sgrin 12, resgl sydd 16. Amazing. Joiwch y ffilm. Right guys, fi fan hyn. Ti fa sgrin 12 a mynd mewn i gwylio Black Widow, fi mor excited. Wrth gwrs fi methu ffilmo ti fewn, felly byddai'n dal lan gyda chi ar ôl. Byddwch chi wedyn. Diolch yn fawr, thank you very much. See you next time. Diolch. Fi newydd dod allan o'r cinema yn gwylio Black Widow a mae rhaid i fi ddweud am brofiad o bod nôl yn y cinema. Am y tro cyntaf, am dros flwyddyn a hanner. Oedd y cinema ei hun yn gwych, oedd y seddi'n cyfforddus, oedd y snacs yn lovely. Ond be o'n i'n meddwl am y ffilm ei hunan? Oh, fi nôl. Felly, y ffilm Black Widow, i fi oedd e'n okay. Na, fi mond yn jocan. Roedd e'n amazing. Oedd y ffilm yn lot well na be o'n i'n ddisgwyl ac oedd e'n action o'r munud cyntaf. Ac felly, i roi flas i chi, mae Black Widow yn dilyn Natasha Romanoff sydd yn cael ei chwarae gan. Nawr, pawb yn cofio'r cwestiwn y dydd ar dechrau'r fideo? Felly dyma'r ateb, mae Black Widow yn cael ei chwarae gan Scarlett Johansson. Da iawn i pawb nath gael ei gywir. Ni'n gweld hi ar ôl digwyddiade Civil War ac yn dod i nabod ei hanes hi ac yn gwylio hi'n wynebu pobl o'r gorffennol, rai da ac rai yn ddrwg. Gyda actio da iawn, enwedig o'r newcomers yn Marvel, Florence Pugh a David Harbour. Felly dyna ni, diolch yn fawr am gwylio'r fideo heddi, guys. A fyddai'n gweld chi, guys, tro nesaf yn y fideo nesaf. Cofiwch, mae Black Widow allan nawr yn y cinema, ond hefyd mae fe allan ar Disney Plus gyda Premier Access i chi gwylio fe yn y tŷ. Felly cofiwch i tanysgrifio chi PopT, hoffi'r fideo yma a roi'r notification bell arno. Fyddai'n gweld chi, guys, tro nesaf, ond tan hynny, ta-da! Bye!